Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brek, su, brek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Dah, ya udah, Neng tenang aja. Besok Bang pinjemin dah duit temannya. Siapa tahu dikasih. Makasih ya bang, udah mau nolongin. Saya nggak tahu harus minta tolong ke siapa. Saya janda bang. Iya, pokoknya kalau untuk kemanusiaan abang siap menolong. Apalagi demi janda. Kek, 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 kek. Iya bang, makasih ya. Ya udah, Neng tenang aja ya. Masuk perangkap juga dia. Kira-kira Bang Doer udah ada belum ya duitnya? Coba gue tanyain lagi ah. Halo. Iya loh, kenapa Neng? Gimana Bang, soal utang yang 10 juta? Bisa nggak mamanya pinjemin? Oh iya, abang lupa Neng. Yaudah, ntar abang omongin dah kalau nya udah pulang. Ya udah, kalau udah ada langsung ke kontrakan Baria aja ya Bang. Iya siap Neng. Ya udah ditunggu ya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan ada duitnya biar gue bisa cepet-cepet pulang kampung. Lama amat nenek-nenek beli emas doang. Tapi kira-kira dikasih kagak ya Neng Baria minjem duit segitu? Sebenarnya sih gua ada segitu, tapi gua ragu ngasihnya. Ya bukannya gua pelit, tapi masalahnya kenal belum lama. Wer, lu belum pulang? Belum mbak. Lah, bukannya Nya sama Baba tadi? Bener-bener dah, kata gua udah pulang kali. Habisnya gua tungguin kagak keluar-keluarnya lu. Sampai gua cari ke dalam toko kagak ada juga. Tadi mah iket mbak, biar agak hilang. Lagian kayak kagak taunya aja. Dia mah kalau belum nemu yang cakep, abis toko emas disatronin semua tuh. Dah, malahan gua udah bete banget nungguin. Ya udah dah, gua balik lagi dah. Udah mau tahun baru, masih begini aja gue ya. Keburu bibir gua nunggu jamur enoki ini mah. Caca gimana ya kabarnya? Padahal sampai saat ini gue masih kagak percaya kalau dia selingkuh. Tapi mau gimana lagi kalau dia nekat pergi demi karir. Ditambah bule-bule sono bening-bening. Kagak ngarep dah yang buta kayak gue mah. Punya emas baru. La. Lah, kok jalan kaki? Bebe mana? Kagak dante emang baba lu. Masa gue ditinggal? Bukannya ditinggal, tapi nya yang hilang. Hilang kemana gua? Orang gua di toko emas lagi milih-milih emas. Iya, milihnya dari toko depan apa ke toko belakang dia? Iyalah, namanya juga nyari. Udah, gua mau ngaca dulu. Buset, gua telepon dulu dah. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif, bro. Yelah, aki-aki agak aktif lagi nomornya. Kebiasaan pakai WiFi mulu, begini nih. Giliran di luar aja, kagak punya paketan. Dah, bodo amat ah, ntar gue pulang. Bagaimana, Uk, Meng? Lu ada rencana nggak buat tahun baru? Rencana bakar-bakar apa jalan-jalan? Dua-duanya lah kalau bisa. Mumpung belum punya anak kita. Kita, lu aja kali berdua. Gua mah udah punya, Mang. Ya udah lu jangan ikut berarti. Makanya jangan kemana-mana, Mang. Di sini aja bakar-bakarnya. Kagak resep, Meng, kalau tahun baru kagak jalan-jalan. Egois lu, Mang. Orang mah bakar-bakarnya di sini. Nah, jalan-jalannya ntar kalau anak gua udah gede, Mang. Itu mah lu yang egois, mendet. Abisnya bagaimana ya? Saya kan pengen ikut juga, Mang. Terus gue nungguin anak lu sampai gede gitu, baru bisa jalan-jalan sama lu. Sini gue sodok hidung lu pakai holok. Nambah bos aja dia ing napas. Udah lu diem-diem aja, jagain bini lu tahun baru. Kagak asik. Bagaimana, Uk? Udah nemu ide belum lu? Belum, Ing. Iya, duit aja kagak. Ajak lah. Rugi kalau nggak ngajak dia. Wah, iya juga ya. Kagak ada bansur kalau dia kagak diajak. Udah, kita rencanain ntar kalau ada duit dia kesini. Ya udah deh. Nya, nya, Ngapa? Neng Bariah minta tolong, Nya. Minta tolong apaan? Sabar dulu ngapa? Jadi begini ceritanya, Nya. Dia dikejar-kejar sama orang, Nya. Gara-gara mantan lakinya punya utang. Nah, kalau sampai dia agak bayar utang suaminya, dia bakal dijual ke Kamboja, Nya. Buset, kejam amat itu orang. Berapa duit emang utangnya? 10 juta katanya. Ya udah, pakai duit lu dulu, Er. Eh, buset, kalau ada mah kagak pakai cerita duer, Nya. Goro lu. Coba buka celana lu. Lu kan tukang ngumpetin duit di bool. Masa muat duit 10 juta duit taruh bool? Ada-ada aja ini dia. Jadi gimana ini? Duit gua udah gua beliin emas, Wer. Masa gua baru pakai, udah gua jual lagi sih? Emang berapa duit itu harganya? Ada 10 juta lebih mah duitnya. Ya udah, kasih aja emas biar dia yang jualnya ntar. Eh, kena amat ini gue ya. Baru dibeli udah dijual lagi. Malahan gua sampai muterin toko milihnya. Pantes babu sampai bete nungguin. Ya udah, jadi kagak nih. Jadi dah, abis ah, kesian dia. Kalau sampai dikirim ke Kamboja, ntar kagak balik-balik lagi kayak Caca. Ya udah sini, duit anterin ke kontrakannya. Ya udah dah, gua beliin lu emasnya dah. Cepetan, Nya. Maaf, Neng. Nya adanya emas doang. Tapi ini lebih dari 10 juta, Neng. Ya udah, nggak apa-apa, Bang. Yang penting Nya ikhlas mau bantu kan. Ikhlas, Neng. Ntar kalau saya ada duit, saya ganti ya, Bang. Iya, Neng. Santai aja. Cicil aja gantinya nggak apa-apa. Iya, Bang, pasti saya ganti kok. Ya udah, Bang, saya mau ke toko emas dulu, mau jual emasnya. Ya udah, abang anterin ayo. Gak usah, Bang, ntar nggak enak dilihat tetangga. Tetangga mah cuekin aja, Neng. Udah nggak apa-apa, Bang, biar saya aja yang jual emasnya. Ya udah kalau begitu. Kalau ada yang galakin, telepon abang aja ya. Iya, Bang, makasih ya, Bang. Ya udah, abang laporan dulu amannya ya. Iya, Bang. Gue harus cepet-cepet kabur dari sini.